Wie schaut denn aus, mei Wagen? Freiwillige vor. Wo kann er? Mir wurscht. Das war das Haus. Das war en Gewehrschläger. Motor. Vom Verkehrten, oder? Die dumme Sau steht genau da hinten. Yes, sir. Got it, sir. Go! Nehmt sie unter Feuer! Ich brauche Munition! Feuerschutz! Bei der Airstrike. Den du ich haben. Give fire! Now! Genau da rein. Dann stürm ich. Yes, sir. Yes, sir. Luftangriff beginnt. In Deckung! Pass auf, Verstärkung. Jetzt hat er mir den eingeblättert, oder wie? Verstärkung eingetroffen. Fire in infantry! Fire! Cover me! Ahead! Go! Get ready for the fight! They're everywhere! Wobei, warte mal. Wo ist denn der? Let's give 'em fire! Der eine Stück schön, der macht mich halt. Frag schon, der Treffer haut mir auf die Latschen. Wir haben eine strategische Position verloren. Oh Gott, der Stück schön, ich krieg den nicht klar. Shoot as they fall! Enemy is ahead! Wir haben eine strategische Position verloren. Got it, sir. Zefix. Wer schießt denn da? They're everywhere! Yes, sir. Verstärkung eingetroffen. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Also die Stellung hab ich. Aber die da hab ich wieder verloren. Jetzt weiß ich, an die Listig. Yes, sir. Aber keine Panik, die werden schon kommen. Verstärkung eingetroffen. Mortar, Richtung mit dem Panzer. Der ist noch nicht da. Got it, sir. Aim is in the right angle, sir. Oh, Scheiße. Let's give 'em fire. Mister Wolverine. They're everywhere. Moment, Panzer IV. Mit Vereinten Kräften, gell? Der is hie. Komm schon, Auto. Passt, oder? Wo springt der da, Robert? Eher schlecht, oder? Got it, sir. Shoot as I say. Aber wir haben noch was. Luftangriff beginnt. In Deckung! Yes, sir! Now! Go! Verstärkung eingetroffen. Ja, zwo Ranger noch. Jetzt is nur einer. Der letzte Ranger, der kämpft. Die tun mich grad net schießen, diese Nebelwerfer. Nehmt sie unter Feuer! Einspringen kann ich eh nicht. Wie schaut's aus? Wir haben eine strategische Position eingenommen. Ja und? Rennt doch keiner mehr. Shoot on my signal. Is in the reach zone. Yes, sir. Fire in the reach zone. Get fire now. Yes, sir. Wir haben eine strategische Position verloren. Welche? Die da vorn? Also. War grad einer. Got it, sir. Verstärkung eingetroffen. Got it, sir. Give him fire. Give fire now. Enemy is ahead. Bei der Verstärkung da wieder. Also geht der drunter und drüber zu. Deckt mich! Los! Infantry! Let's give him fire! Yes, sir! Schau mal, er fliegt da rum. Jetzt, wo ist er? Die linke Seite, gell? Ein Problem. Wo steht bei dir so? Feuerschutz! Jetzt! Ja, mit den Nebelwerfer haben wir gleich. Feuerschutz! Jetzt! Pass auf. Einheizen. Wer schießt da? Get ready for the fight! Luftangriff beginnt. In Deckung! Let's give him fire! Yes, sir! No! Shoot on my signal! Enemies ahead! Bumm, Rückzug. Fire! Wird ein bissel haarig. Da kommen sie! Bei der Ranger. Wobei, die brauch ich da rum. Fire! Ahead! Shoot on my signal! Yes, sir! Grad mit den Ressourcen ein bissel knapp geworden. Bereit machen zum Angriff! Was zum Henker! Let's give him fire! Wo gehen wir weg da? For Uncle Sam! Und? Geht nimmer. Geht das? Der fix de Panzer streckt. Für das Vaterland! Bei der See hauen aus, gell? Feind voraus! Breach zone! Die! Fire! Yes, sir! Bei der mehr Ranger. Got it, sir! Yes, sir! For the motherland! Yes, sir! You get aside! Give me a grenade! I was reached! Got it! Freunde, wir erobern. Ready! Come on, der da. Der muss weg. Yes, sir. Fire! So, wie gesagt, net hat. Grenade! Go! Komm, zusammenreißen. Wir rennen mit die Stuck da hier. Hell no! Give me cover! Give me rounds! Nehmt sie unter Feuer! Direktes Feuer! Bereit machen zum Angriff! Feuer! Was sagst du denn? Ein Airstrike? Noch mit eine. Get ready for the fight! Yes, sir! Got it, sir! Luftangriff beginnt. In Deckung! Yes, sir! Got it, sir! So, wie schaut das aus? Sehr schön, oder? Bei brennen wieder. Da brennt's auch. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Yes, sir. Wie schaut's aus? Ich glaab, die brauchen Verstärkung. Got it, sir. Bei der Ranger. Happy du. Ready? Cover me! Verstärkung eingetroffen. Go! Grenade! Also den hat er getroffen. Der rennt die Bude ab, oder wie? Got it, sir. I hate it. Wo steht er da drin? Go! Yes, sir. Oh! Balla, die Bubben sent dort drummert. Den park i dorfe. Yes, sir. Der geht, das is gut. Nemme mer glei mit. Und der Sherman kummt, der do hinten. Da sind sie schon! Wahrscheinlich eher nit, wenn der kummt. Also, der is fort. Der einsatzbereit is er nit, schön. Du Depp, muss ich jetzt berichten. Aim is in the reach zone. Oh God! Yes, sir. Got it, sir. Do is noch en Sherman. Kumm her, Fido. Firing infantry! Shoot on my signal! Yes, sir! Verstärkung eingetroffen. Do is immer der Depp do drin. Der tickt net aus. Zielt auf die Infanterie! Gebt mir Deckung! Also, das schaut ja ziemlich wüst aus, gell, wenn du mich fragst. Yes, sir. Yes, sir. Geht der? Get ready for the fight! Come here, all of you! Hey, boys! Verstärkung eingetroffen. Alter, nochmal en Airstrike. Zielt auf die Infanterie! Da kommen sie! Ja, noch nicht nur. Wir haben eine strategische Position verloren. Yes, sir. Hey, guys! Luftangriff beginnt. In Deckung! Ja doch. For the motherland! I need help! Got it, sir! No more rounds! You, let's aim is in the Scheiße, ich wollt grad sagen. Give me, cover me! Rounds! Get fire! Es is aber grad der Turm, gell? Enemies on the right! Wir haben eine strategische Position eingenommen. Give me cover! Yes, sir! Got it, sir! Shoot as I say, shoot on my fire! Die kjennet bestätigt, wo sin? Mein German, jawohl. Shoot as I say. Wenigstens einer, der aufpasst. Yes, sir. Got it, sir. Alter, wie schaut denn aus da unten? Bescheiden, oder? Wo geht ihr da? Shoot on my signal. Enemy is on the right. Enemy is on the right. Der Panzer IV vor der Haustür. Yes, sir. Let's get it now. Get ready for the fight. Der schießt da durch, oder wie? Profi. Hey, guys! Let's get fire! Let's get fire! Get fire now! Get fire now! Das Problem ist, er überrennt mich schon wieder auf der linken Seite. Yes, sir. Got it, sir. Got it, sir. Shoot on my signal. Verstärkung eingetroffen. Wo kommen die alle her? Go! Enemy is ahead! Let's give him fire! Keep the route! Give fire now! Shoot as I say four! Get ready for the fight! Got it, sir! Shoot as I say four! Yes, sir! Also, bumm. Hey, pal! Der war mal Wolverine. Hat schon mal bessere Zeiten gesehen. Get ready for the fight! Ahead! Taste this! Shoot as I say help! Aber die sind noch da, gell? Yes, sir. Wo treibt der da? Schwing den Schraubenschlüssel, haben wir gesagt. Yes, sir. Bei der Stuck bereit. Jawohl. Verstärkung eingetroffen. Let's give him fire! Got it, sir. Yes, sir. Da muss der wieder raus. Wird dir noch was, oder? Irgendwann. Got it, sir. Ich brauche Hilfe! Zielt auf die Infanterie! Quickly! Infantry! Get fire now! Ahead! Give me round! Grenade! Es hat mich erwischt! Das Ziel ist... So, das dauert, das dauert auch. Yes, sir. Fire at infantry. Aim is in the reach zone. Yes, sir. Aber der Stuck da, der geht doch. Got it, sir. Bloß wenn er geht, dann wieder hinten rum. Der oane Mann sagt net so. Sterbt! Des hammer wieder, fürs Erste. Ich brauche Hilfe! Mein Kommando! Keine Munition! Nehmt sie unter Feuer! Munition ist alle! Los! Feuerschutz! Wie ist das? Mein Kommando! Bitte auf die Pack. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Luftangriff beginnt. In Deckung! Weiter auf die Bumm do. Brauchen mer vielleicht. Hier rundrum. Genau, wie schaut's aus? Gibt ja eine Grillfeier. Schon, oder? Eine gepflegte. Also 92 %. Wollen wir das? Shoot on my signal! Aim is over me! They're here already! Die! Lass mich mal, wie schaut's aus da? Verstärkung eingetroffen. Aim is in the reach zone! Also das Haus da schon besetzt. Wir haben eine strategische Position verloren. For the motherland! Position verloren? Die da vorne, oder? Fire now! Wow, Corona. Got it, sir. Fire! Got it, sir. Bei der Panzer wieder einsatzbereit. Sehr gut. Let's give 'em fire! Get ready for the Verstärkung eingetroffen. Fire the infantry now! Puma, Baby. Scheiße, die Mauer dazwischen. Shoot as I say four! Let's give 'em fire! So, is er jetzt hier? Noch nicht ganz. Geht noch mal. Aim is in the reach zone. Move along. Yes, sir. Got it, sir. So, da will der hier. Weiter davor. Verstärkung eingetroffen. Yes, sir. Hol mir den Sherman. Der geht wieder. Yes, sir. Da will die Kiste wieder hier. Mein Gott. Die Plage doch. Pass uff, die kimmen genau richtig. Go! Get fire now! Shoot as I say 4! Die Stellung holt. Grad do is kritisch. Get fire now! Yes, sir! Help me! Let's give them fire! Enemy is ahead! Quickly! Also, Kumpel, jetzt is Schluss damit. Die Sau. Die Bahn is voll. Do drin? Mir wurscht, außer. So, hol mer die Pak do hinten. Die mer versenken. Un do drin, ha? Dran hier, Feier. Nehmt mein Kommando! Kommt dann die 88er? Do sausen se rum, ja, so mol. Abreißen tut des gar nix. Es hat mich erwischt! Nehmt sie unter Feuer! Den Airstrike, den hau ich jetzt. Feuer auf mein Kommando! Hau du eine, du, ja. Los! Zielt auf die Infanterie! Oder du eine. Bereit machen zum Angriff! Hau nein, du. Oh God! Enemy is ahead, sir! Get fire! Shoot! Yes, sir! Let's give 'em fire! Got it, sir! Get ready for the fight! Luftangriff beginnt. In Deckung! Bumm, aufstehn. Enemies ahead! Hooray! Also gerumpelt hat's, gell? Im Karton. Moment, klapp den zusammen. Bevor er lang rumliegt. Yes, sir. Shoot as I say 4. Yes, sir. Oh, mit den Schirmen. Der hat dich geschickt, oder? Dann kann ich den von jeder Seite abreipen. Let's give 'em fire. Got it, sir. Yes, sir. Go! Oh, taste this! Mit mir unten. Ein deppert Moped. Fire infantry! For Uncle Sam! Go! Enemy is ahead! Achtung, Puma! You got this! Out yours! Shoot on my signal! Oida. Dann nimm doch mal. Jawohl. Wart emal. Der lebt ja noch.